Nwng kaisa minor, 18 bosor kaya phano nini Aadhaar card ni no sijak. Nwng jodi nogo thangyawi nwng police o surrender rwya hwnkhe nini babu song je nini mungwi FIR rwmani withdraw khlai manya. Withdraw khlai manya, ang to already police o nini documents rohorwi rwkha. So police rok bo verification khlainai. Aboni bade norok minor twtwi no kai rohorkha hwnkhe nini babu, amar babu song bo problem o khlainai tabuk. Haini bagwi nwng thangwi surrender ma khlainai. Bujikha? Nwng no kebo buya kebo tokya. Omo muitu norok ringnai, nwng kaisa bul khlaikha, okay, bujio. Tobo khe nini loge loge khorok bwswk borok rok kosto man tongkha uansuknai. Oro nini ama tongo, nini babu tongo, tei nini hik. Bo jottoni kotor problem o klaijak tabuk. Phainai maso delivery wngnai. Bo o delivery somoi se bini bwsai osor nangmani somoi. Right? Aboni bade nini hikni bini ma pha, bini ma pha bo problem o klainai. Because norok wngkha minor no khaijak wngkha. Nini hik phano se tano phano 18 bosor kaya kho, ba 16 bosor thwino, 16 bosor thwino, but pregnant wng thang ble. Haini bagwi sao mwnai, kunu ya, nono kebo buya, kebo tokya. Kunu phano khlaiya, nogo thangdi, nogo thangdi surrender rwdi. Phaikha, nangkhe nini hik bai nwng teisa maphi sani phano tongwi tongdi, o hamjakmani yang yang ni hamjakmano pogwi thangdi bai. Kaisa nwng hik hwnwi songwi nakha, obo hik nono tongwi rwdi, tamo nini a jaga bwsao phaiya nai tongo. So, o bwsano to nwng khibi rimaya bwle nini ya hwnwi nwng hwnwi maya amo. Nini kaisa responsibility wngwi thanai. Nini boyes kaya kho nwng chakri bo tonglak ba puji tonglak. But nwng kaisa lama le naituk manai. Nini hikni logi tong hwnwi nwng gana gini tong hwnwi mungsa le mungsa nini bebosta wngwi thangmano. Saimano nini bwkhao hamjakma tongo no yang yang. Tobo khe o hamjakmano kotor ta khlai sidi tabuk nini bagwi nini hik je tongnai tabuk pregnant 9 months. Phainai maso, o maso sini sao delivery na, na phainai maso? Phainai mas, next week. Jisma bonono osol nangmani somoi tabuk. So thangdi, kwchang tongwi di, nangkhe map sani di, no problem. Nwng do thino lasimung wngkha na, nwng amne khlai ka, khlai ko nwng lasimung no tobo hwnkhe, nwng jodi thangwi maphi sani thang ang hwnkhe borok kebo nono map khlaiya hwnwi. Kebo nono buya, kebo nono tokya. Nwng sudu thangwi, ang phirogwi phaikha hinwi simi sanani. Nini bumung twi je se case rijak tongmani abo withdraw wngwi thangphainai. Tei nini hik bo bini sai mannai, nini bwsa bo achai kha hwnkhe bo buphano logi mannai. Nini ama babu jodi nini babu nono khibi kwlangkhe nwng tini tongthogwi tongmani khamu ba? Nomo khamu ba? Same thing, nwng uansukdi je nini bwsa bupha kwrwi bo bahai khe tongnai. Nini bwsa, nini hik bwsai le bono khibi se kwlangkha hinwi hwnkha khe bini bupha bo bwswk khe dabba kotorma nangnai saida mano. Kaisa bwrwi borok waisa dak nang khe dak kotorma tongo. So o dak no nwng swkmai mano, swkmai maya wngya. Nini upor bo dak phaiya. So nwng nwng thangwi, "Ang bul khlaikha, I am sorry." Aswk si. Tei kono nangya nini thani o kebo. Tao nwng oro thangnai bo nini ma babu ni rang khorsa kwbangma. Nwng oro tongkha hwnkhe bo ani thani kono option kwrwi. Nono nini age ni onusare nwng kaya, nono Child Welfare Department o police yaphar rwkha hwnkhe nwng aram se 4-5 bosor, 6 bosor ni jail o thangnai minor ni case o. Right? Nini loge loge nini ama babu bo jail o thangnai. Nini loge loge nini bwkra bwswk bwkra bo thangnai minor no kai romnai. Case jodi torwi thang khe ta. Kadiba, so nwng muda muchung pura family jail o thangnani. So mwnai kebo nono kunu hinya thani. Return phirogwi thani nini hikni aro nini bwsa achaina nai tongo, kaham khe bihik bwsa naidi. Tripura o no yang yang jogajog khlainani bebostha khlaidi, income source. But happy khe tongdi, yang yang buini naithokno nasingwi nwng hamjakma ta thani, nijini hik no nasingwi tongdi. Buji? Thana jaga sisari no. Ha? Thana bile no. So, yes, no. So, thangnai, bo. He's a good boy. He'll go. Right? So, nwng tini pohor ni nogo thang tongwi di, nini babu songbo nai di, kosto wngwi tongo, rang rok bebostha khlai rok maya. Chwng chini room o to toni maya, because chwng custody o toni maya. Nwng kaisa minor wngwi noni case ni twi chwng nono custody toni maya, nwng bini thani hwnkhe nwng nini dara ni hisabe nwng bini thani tongwi mani. Right? Nwng dara ni hisabe bini thani tongwi kha khe nwng tini horsa khwna horsa tongkha, tai bini phungo khwna dipor jora ni bisingo ticket ni arrangement khlai man kha khe tai bini phungo nwng nogo thangpai sidi ta. Hai da? Thani domnai. Thangmani thang le joliwi tongo ang sabo nini babu no joli phano nwng babu hwnwi bo babu. Tokro ni kok ta sani nini babu nono busi torwi aswk lok rwdi phaikha. Babu no respect rwna sikiri rw. Nini babu jesphano kaam khai tong, jesphano samung khai tong, but o babu no Respect khlainani always tongna nangnai bwkha bai. Bo babu. Tai nwng bo nwpha wngkha, nwng bo babu wngkha, hwnkhe nini bwsa bo nono respect khlainai. So, abono babu hai duniya o best friend dai kibo manna. Babu, bo si nono asol, bo tini ajiwi pohok pogri tubuya kheno tini aswk bo tor glak khamu. Nono bike bo pai rwkhwna ble. Nono hamjaknai pai rwna ble. Hamjakya khai jesbo dai le bere khamani nono hamjakma bai nono bike bo pai rwkha. Yang yang thang bwrwi bo patok bwrwi bo kaijak ta bihik bo bo khana kaijakni bwsa bo khana nai tongkha. Abono bad rwi se tei kisa bwrwi patok twi phiya bai. But no problem, aborok no enjoyment wng tongo. O boyes o to enjoyment wngwi thango. Life o to phai thango. Life is all about enjoyment. So no problem, nwng kisa enjoy khlai phaikha, kisa bulum thangkha, but unfortunately abo social media kawi kisa viral wng thangkha. So abono pogwi thani, nwng tabuk thangwi sai kha nwng nije no social media je nini hik no thangwi camera chaknani bono nwng phiri takhuk kisa phaigra di dara hinwi. Mano bole? Ang jo, ang se kisa misa lama koroi thangphano kisa phirogwi phaiphikha. Omo lukurok ano nakar di hinwi phano nwng sai mano nini hik ni bo choritro nwng thangla. Nini girlfriend ni tongmani bono nwng bo to bini bo tongwi thango, sikon bini bo tongwi thango. Mane? खुश? जाएगा घर? बाद में मुकड़ा नहीं। Nwng tabuk kiri pha ma udo, thang ta, thang ta. Ulo, thang, kwchang kwchang thang no. Okay? Ano no problem no face ma khainai. Problem no jodi face khaiya khe nwng tabuk o jaga tongwi thang sinai, tei no thangliya rok hin jodi nwng hai khe uansuk tongo hai khe, tei se life o problem phainai. So problem no face ma khainai. Ta jodi chwrai wng pai hanu o jaga bo tongwi tongwi tong tong ha. Hai phano problem phai phini kho. Busi khana bole. Nini Aadhaar card?